Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Новосибирскы областы цӕрджытӕ республикӕйы цӕрджытӕн балӕвар кодтой мозаикӕйӕ конд панно. Уымӕй ӕрымысыдысты Советон Цӕдисы хъӕбатыр Петр Барбашовы. Кадджын мадзалы тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Скъолайы фыстон олимпиадон куыст, мӕ ныффыстон ӕй, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой сӕрмагонд олимпиадӕйы рӕстӕг. Мадзал арӕзт уыд ӕртӕ къӕпхӕнӕй бынӕттон, муниципалон ӕмӕ республикон ӕмвӕзадтыл. 70 азӕй фылдӕр йӕ фӕлтӕрддзинад студенттӕн хай кӕны хъӕды хӕдзарады инженер Роальд Каупуш. Ӕрдз ӕмӕ зайӕгойтыл ӕнувыд адӕймаджы тыххӕй радзурдзыстӕм. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бахӕс кодта, ковидӕй рынчынтимӕ цы медиктӕ ӕмӕ социалон кусджытӕ архайынц, уыдонӕн ног азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ рахай кӕнын. Президент ма фӕнысан кодта, кӕд ныртӕккӕ пандемийӕйы уавӕр афтӕ уӕззау нӕу, уӕддӕр специалистты куыст нӕ фӕкъаддӕр. Финансты министр Антон Силуанов куыд загъта, афтӕмӕй сын мызд бафиддзысты дывӕрӕй. Уымӕн бахъӕудзӕн 8 миллиард сомӕй фылдӕр. Президент ма бахӕс кодта фидӕны 2021 азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг дӕр уыцы фӕтк ӕххӕст кӕнын. Барбашовы фӕзы мемориалон комплексы фӕзынд хуызджын дуртӕй ныв гранитыл. Республикӕйы цӕрджытӕн ӕй балӕвар кодтой Новосибирскы областы цӕрджытӕ. Уым райгуырд Советон Цӕдисы хъӕбатыр Петр Барбашов. Сергей Меняйло архайдта панно гом кӕныны кадджын мадзалы видеоконференцийы фӕрцы. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы Цӕгат Ирыстоны бастдзинад Новосибирскы областимӕ фидардӕр кӕны. Областы губернатор Андрей Травников ӕмбырды архайджытӕн раарфӕ кодта. Фӕнысан кодта, бӕстӕйы дыууӕ субъекты хсӕн алкӕддӕр кӕй уыд хӕлардзинад. Баст стӕм историон цаутӕм гӕсгӕ дӕр. Сергей Меняйло Новосибирскы областы минӕвӕртты фӕхуыдта республикӕмӕ. Правильно, когда мы с вами совместно, независимо от расстояния, на котором мы находимся, возвращаем имена защитников Отечества, имена героев Великой Отечественной войны, а под словом герой я подразумеваю не только те, кто удостоен этого великого, высокого звания, но и тех, кто сложил свои головы за свободу и независимость нашей Родины. И вот эта гранитная, мозаичная панно и гранитная плита, она сегодня дополнит ту экспозицию, вот, которая на этом, в этом музее есть. Куысты рӕстӕг йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн балӕвар кодтой гранты хӕдтулгӕтӕ. Республикӕйы фонд цӕрӕгӕн ног хӕдтулгӕтӕ радта социалон фӕдзӕхстады фонды регионалон хайад. Машинӕтӕ конд сты, фаг змӕлынмӕ чи нӕ арӕхсы, ахӕм адӕмы гӕнӕнтӕ хынцгӕйӕ. Чи сӕ райса, уымӕн ӕй ногыл баивӕн уыдзӕн авд азы фӕстӕ. Афтӕмӕй фӕдзӕхстады социалон фонд ӕрвылаз йӕ хӕс ӕххӕст кӕны, куысты рӕстӕг йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы цӕрджыты раз. Ныхас цӕуы уӕззау рынчын чи фӕци кӕнӕ цӕфтӕ чи фӕци, уыдоныл. Фидынц ма сын ӕрвылмӕйон фиддонтӕ дӕр. Ӕнӕмӕнг сӕ хъӕуы санаторитӕм ӕрвитын ӕмӕ ифтонг кӕнын хъӕугӕ медикаменттӕй. 2000 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ ӕдӕппӕтӕй хӕдтулгӕтӕ компенсацийы хуызы райстой 140 адӕймаджы. Пострадавшие на производстве на сегодня. Куысты рӕстӕг хъыгдард баййафджытӕ ӕдӕппӕтӕй сты 1124 адӕймаджы. Ӕрбацӕуынц, рады слӕууынц ӕмӕ авд азы мгъуыдмӕ хӕдтулгӕ райсынц. Ӕнӕмӕнг фӕхъӕуы дохтыры амынддзинӕдтӕ ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисын. Сӕйрагдӕр хӕдтулгӕтӕ райсынц, йӕ астӕуы хъӕд хъыгдард кӕмӕн у, кӕнӕ цӕуын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдон. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр исынц ӕфсӕддон службӕмӕ контрактмӕ гӕсгӕ. Курдиат бадӕттӕн ис ӕрвылбон. Ӕфсадмӕ сидыны кампанимӕ баст нӕу. Контракт бафыссынӕн хъӕуы сӕрмагонд пункты курдиат ныууадзын. Дарддӕр та ӕвзарӕн къӕпхӕнты сӕрты ахизын. Сӕ иу профессионалон-психологон ӕвзӕрст. Кандидаттӕ бакусынц тесты хуызы хӕслӕвӕрдтыл. Уыимӕ ма хъӕуы медицинон къамисы ацӕуын ӕмӕ физикон цӕттӕдзинады нормативтӕ раттын. Контрактмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон службӕмӕ ацӕуыны фадат ис 80 азӕй 40 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕн. Раздӕр бадзырдмӕ гӕсгӕ чи службӕ кодта, уыдонӕн та фӕндзай азы онг. Бадзырд бафыссынц ӕппынкъаддӕр ӕртӕ азмӕ. Ацы аз службӕмӕ ацӕуынвӕнд чи скодта, ахӕмтӕ разынд 1300 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй райстой 900 адӕймаджы. У граждан, которые имеют высшее либо среднее профессиональное образование, есть преимущество перед поступлением на военную службу по контракту. То есть они имеют право поступить на военную службу по контракту, минуя срочную службу. Вот, и пойти на военную службу по контракту на 2 года за место года военной службы по призыву. Дзӕуджыхъӕуы Уӕрӕсейы адӕмон хӕдзарады ӕмӕ паддзахадон службӕйы академийы республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады иумӕйаг сесси райдыдта. Йӕ сӕйраг нысан – Уӕрӕсейы регионты проектон змӕлды райрӕзт. Ӕртӕ боны профессионалон цӕттӕдзинады центры ахуыргондтӕ ӕмӕ академийы специалистты архайджыты зонгӕ кӕндзысты проект саразыны сусӕгдзинӕдтимӕ. Йӕ арӕзтады къӕпхӕнтимӕ дӕр ӕмӕ райрӕзтимӕ дӕр сӕ базонгӕ кӕндзысты. Йӕ сӕйраг нысан республикӕйы социалон ӕмӕ экономикон хъӕппӕристы проектон райрӕзтыл бакусын. Большая особенность, которая есть у этой сессии, это четвертый день, так называемая рефлексия, без которой проектная деятельность просто состояться не может. А ребята, ну, скажем так, вернутся немного назад, подумают, что же все-таки это было, что они здесь делали эти 3 дня, и, ну, готовы ли они двигаться дальше. Ӕртӕ бонмӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккой проекты эскизтӕ. Аргъ сын кодтой эксперттӕ. Хъӕппӕристӕ баст уыдысты регионы социалон-культурон райрӕзтимӕ. Фидӕн аз та ахуыргондтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмон хӕдзарады ӕмӕ паддзахадон службӕйы академийы специалисттӕ ногӕй ссӕудзысты Цӕгат Ирыстонмӕ егъаудӕр программӕимӕ. Уый руаджы проекттӕ практикон ӕгъдауӕй фӕлвардзысты республикӕйы. Ам цы фӕсивӕд ӕрӕмбырд, уыдонмӕ ис проекттӕ цӕттӕ кӕныны фӕлтӕрддзинад. Фӕлӕ ма дзы ис, ацы къабазы фыццаг хатт йӕхи чи фӕлвары, ахӕмтӕ дӕр. Се ппӕты дӕр фӕнды сӕ зонындзинӕдтӕ раргом кӕнын. Архайынц, цӕмӕй сын сӕ хъӕппӕристӕ банымайой хуыздӕрыл. Сӕ зонындзинӕдтӕй пайда кӕнынц практикон хуызы дӕр. Хъуамӕ исты пайда ӕрхӕссой ӕрмӕст сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма республикӕйӕн дӕр. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы олимпиадӕйы муниципалон къӕпхӕн райдыдта районты. Мадзалы нысан у ирон ӕвзаг парахат кӕнын ӕмӕ йӕм рӕзгӕ фӕлтӕры ӕргом здахын. Ацы аз олимпиадӕйы скъолайы къӕпхӕны архайдта 7000 сывӕллонӕй фылдӕр. Муниципалон къӕпхӕны та 2000 скъоладзауы. Олимпиадӕйы хӕслӕвӕрдтӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Арӕзт сты тестытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон хайы. Муниципалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты республиконы. Ацӕудзӕн 2012 азы мартъийы. Олимпиадӕйы архайджыты хсӕн ӕвзаг хорз чи зоны, уыдон ӕмӕ дыккаг къордмӕ чи хауы, уыцы скъоладзаутӕ. Фӕсивӕды зонындзинӕдтӕн аргъ кӕндзысты фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Цы къамис сбӕлвырд кодтам, бардзырдӕй кӕй ныффидар кодтам, уыцы къамисы уӕнгтӕ сты нӕ хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, уымӕн ӕмӕ ӕрвылаз сӕхӕдӕг дӕр фӕцӕттӕ кӕнынц олимпиадӕйы иттӕг хорз зонындзинӕдтӕ чи равдисы, ахӕм скъоладзаутӕ, стӕй ӕнӕмӕнгӕй методисттӕ, стӕй педагогон институты ахуыргӕнджытӕ. Ома алыхуызон эксперттӕ, уымӕн ӕмӕ алывӕрсыгӕй хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккам уыцы куысты хуызтӕ, иутӕ методикон ӕгъдауӕй, иннӕтӕ наукон ӕгъдауӕй, аннӕтӕ та практикон хуызӕй. Мах афтӕ нӕ тыхтӕ иумӕ сарӕзтам, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ олимпиадон хӕслӕвӕрдтӕ ацы аз тынг хицӕн кӕнынц иннӕ азтӕй. Скъолайы фыстон олимпиадон куыст, мӕ ныффыстон ӕй, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Мӕ рацыдтӕн районы къӕпхӕнмӕ. Мӕ мадӕлон ӕвзаг уарзын. Дзӕуджыхъӕуы цӕуы хъомылгӕнинӕгтимӕ кусыны семинар. Арӕзт у дыууӕ хайы – ӕхсӕнадон проектировани ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон здӕхт. Архайджытӕ – педагогон институты студенттӕ, культурӕйы хӕдзӕртты ӕрыгон кусджытӕ, ӕфсӕддон-патриотон клубтӕ ӕмӕ ӕнӕкоммерцион организациты минӕвӕрттӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы сӕ бон уыдзӕн байхъусын цымыдисаг лекцитӕм, бацархайын дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты. Мадзал бацӕттӕ кодта фӕсивӕды цӕгатирыстойнаг ӕфсӕддон-патриотон хъомылкӕнынады центр. Нӕ зӕрди рӕфтудӕй ачи бон уӕхӕн семинар скӕнун, цӕмӕй си исониккон бон сувӕллӕнтти хӕццӕ ка коса, уӕхӕн адӕн си цӕмӕй бада. Уонӕн цӕмӕй радзорунцӕ, цӕмӕй син байамонунцӕ, куд растдӕр ӕй, рӕстӕгӕй евгӕ кӕнуй, ӕзинӕ еухузи уавӕртӕ адтӕй, цӕмӕй сувӕллӕнттӕн лӕдӕрун кӕнонцӕ, ачи бон ба ӕндӕр хузи туххӕн ӕма рӕстӕг размӕ цӕуй, ма сувӕллӕнттӕ дӕр сӕхе ӕййевунцӕ. Ма сӕмӕ ӕрбахудтан нӕ республики Балачи бон хуӕздӕрбӕл нимад ка цӕуй, ахургӕнгутӕ, етӕ син амонунцӕ, раст куд ӕй, удта хуӕздӕр куд ӕй сувӕллӕнтти хӕццӕ архайун, уой. Сергей Бодровы мысгӕйӕ, декабры кӕрон телеуынынады амонӕг актер ӕмӕ режиссерыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид фӕндзай азы. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы байгом Ульяновскы цӕрӕг нывгӕнӕг Михаил Черновы куыстыты равдыст. Бодровы дӕс портреты фыст сты кӕттагыл сойахорӕнтӕй. Экспозицийы фенӕн уыдзӕн дыууӕ къуырийы дӕргъы. Уый фӕстӕ нывтӕ равӕрдзысты Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл академион театры. Уым сӕ фенӕн уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Нывгӕнӕг Михаил Чернов Цӕгат Ирыстонмӕ фыццаг хатт не ссыд. 2009 азы Беслӕны цӕрджытӕн йӕ балцы рӕстӕг сласта Альфа-мӕ вымпелы архайджытӕй чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты къамтӕ. Михаил ма фыссы ирон чызджыты хуызистытӕ, пейзажтӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны аив бынӕттӕ. Давно уже меня знают. Ам мӕ рагӕй зонынц, уыдис ма мын дзы равдыстытӕ. Гимназ дӕр хуымӕтӕг ахуыргӕнӕндон нӕу. Уӕдӕ Бодров дӕр Цӕгат Ирыстоны кӕй фӕмард, уымӕ гӕсгӕ мӕм раст кӕсы мӕ куыстытӕ ам кӕй равӕрдтон, уый. Иннӕ аз Хъӕрмӕдоны трагедийыл хӕст кӕны дыууын азы. Фӕнд кӕнын бӕхты театр Нарты-йы актерты сныв кӕнын. Ӕрдз уарзын ӕмӕ хъахъхъӕнын. Роальд Каупушӕн йӕ царды сӕйраг нысан уый у. Хъӕды хӕдзарадӕн снывонд кодта йӕ цард. Ныр 70 азы йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны студенттӕн дӕр. Ахуыр сӕ кӕны уарзын ӕмӕ аргъ кӕнын нӕ бӕстӕйы хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъд ӕрдзӕн. Уӕдӕ йын студенттӕ дӕр йӕ ахуыртӕм фӕтагъд кӕнынц, цух сӕ нӕ кӕнынц, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. В мире есть царь. Этот царь беспощаден. Голод название ему. Николай Некрасовы уацмыс «Железная дорога» ӕмӕ Пушкины Евгений Онегин нӕуӕдзаздзыд Ральд Каупуш ныр дӕр ма иттӕг хорз хъуыды кӕны. Фыццаг курсы студенттӕм лӕмбынӕг хъусынц. Литературӕйы урокты Роальд Каупушы арӕх суазӕг кӕнынц. Для меня это очень важно. С одной стороны, они знакомятся с ним на первом курсе, потому что он более 60 лет проработал в нашем техникуме. А с другой стороны, в настоящее время есть такая трудность, что многие дети заучивают наизусть достаточно проблематично для них это. С трудом заучивают, с трудом запоминают. И когда они видят, что человек, которому исполнилось уже 90 лет, так хорошо рассказывает эти произведения, конечно, это их впечатляет. Ахуыргӕнӕг йӕ предмет тынг хорз зоны. Студентты дисы ӕфтауынц йӕ зонындзинӕдтӕ сты арф ӕмӕ алывӕрсыг. Фӕсивӕдӕй фӕсаууонмӕ ахуыртӕм чи цӕуы, уыдонӕн Роальд Каупуш скӕны консультацитӕ ӕнӕмӕнг хӕдзармӕ куыстытимӕ. Фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр кусынц фӕдзӕхст бынӕтты ӕмӕ хъӕды хӕдзарӕдты. Зӕгъӕм, ныр сӕ зонгӕ кӕнынц хъӕд сног кӕныны мадзӕлттимӕ. Моцартмӕ Руальди хӕццӕ фӕййеу кодта. Хъӕбӕр берӕ дӕсниадитӕ имӕ ес, хъӕбӕр зундгин лӕгӕй цард ка фӕййидта, ӕцӕг цард, ӕцӕг тухститӕ, зинтӕ ка бавзурста, уӕхӕн лӕгӕй Руальд. Ӕ цӕрӕнбон берӕ уод, мӕнӕ ибӕл нур синхӕстӕй дӕс ӕма цуппаринсӕй анзи. Ӕма ин Хуцау берӕ ӕнзтӕ радтӕд дзӕбӕхӕй ӕнӕнезӕй. Йӕ дӕсниадӕ ка йӕ дӕснидзийнӕдтӕ ци зонуй аци гъуддаги медӕги гъӕдти хабӕртти, ба кӕстӕр фӕлтӕрти хӕццӕ бон дех кӕнун куд ӕй, еци арфӕ ин Хуцау ракӕнӕд. Техникумы Рааль Каопушы уарзынц, кад ын кӕнынц. Ам кусы 70 азы. Йӕ ахуыртӕм студенттӕ тынг разӕнгардӕй цӕуынц, нӕ сӕ фӕцух кӕнынц. Йе мкусджыты та дисы фтауы йӕ фӕлтӕрддзинад. Не просто уважаем, а любим. Не только я, весь наш коллектив его очень уважает, очень любит. Он близкий для нас человек и по духу, и вообще по всему. Он всегда может прийти на помощь в любом вопросе. Рауаль Доминикович у ахӕм адӕймаг, раст зӕгъгӕйӕ, фидар, зондджын. Йӕ парад куы фӕбадӕм, уӕд иу аудитори ныссабыр вӕййы. Иууылдӕр ӕм зӕрдиагӕй фӕхъусӕм. Раст зӕгъгӕйӕ, звонок куы вӕййы, уӕддӕр ӕй нал айхъусӕм. Афтӕ интереснӕн вӕййы. Бирӕ, бирӕ зӕртӕ базыдтам Рауаль Доминиковичы руаджы. Ӕмӕ бирӕ зӕртӕ базондзыстӕм. Фундук. Похоже на фундук? Похож. Похож, да? Только фундук вот такой толщины. Эти два ореха единственные у нас в Осетии. Ацы парчы алы бӕлас, алы кӕрдӕджы хал дӕр у зонгӕ. Ам бирӕазон зайӕгойты хсӕн ис, ӕрдзы стӕм хатт чи ӕмбӕлы, ахӕмтӕ дӕр, зӕгъӕм, ӕхсӕр кӕнӕ платан. Раэль Каупуш йӕ равзӕрд дӕсныйадыл никуы фӕфӕсмон кодта, йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй физикӕ ӕмӕ математикӕйы ӕрмӕджытӕй ӕнцонтӕй бамбӕрста, фӕлӕ Бауманы номыл техникон университетмӕ нӕ бахауд. Каст фӕци хъӕды техникон академи Ленинграды. Поступил в академию, набрал без одного балла 24. Без одного балла круглый, полные баллы набрал. Вот. Пришли читать, еще парень один тоже набрал столько же. Читаем, нас в списках нету. Ну и уходим. Выходит старичок. В чем дело? Шел мимо. Что такие грустные? В списках нет. Да вот нет. А сколько баллов? 24. Как? Это был Василий Васильевич Агиевский. Это семья, прошедшая через всю историю российского лесного дела. Ахуыры фӕстӕ ӕрвыст ӕрцыд Цӕгат Ирыстонмӕ, у Цӕгат Кавказы хъӕды хӕдзарады техникумы бындурӕвӕрджытӕй иу. Стыр амондыл ӕй нымайы, йӕ зонындзинӕдтӕ фӕсивӕдӕн кӕй дӕтты, уый. Алы къуыри дӕр ӕрыгон адӕмы ахоны балцы. Они не устают совсем в горах, надзор за ними родительский и наш, конечно, жесточайший. Вот вчера мы проходили по очень опасному месту, дети буквально были под контролем жестким. Взрослые, как говорится, оберегали, чтобы ничего не случилось. У меня на старости лет походы. Вчера был 12 километров, маленький поход. 18 километров. Нога болит, ничего. Через, прошел поход, через 4-5 дней боль проходит. Ахуыртӕ, лекцитӕ, консультацитӕ Роальд Каупуш алы хъуыддагмӕ дӕр бӕстонӕй бавналын нӕ бавгъау кӕны йӕ хъарутӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у хи хъуыддаг, адӕм ӕмӕ цард уарзын. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ уыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штелфтвел стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.